Selâm aleyküm, ürmetli vatandaşlar! Bu Haberler informatsion programması ve men onıñ alıp barıcısı Midat Halil. Bugünki yayınımızda böyle vaqıalarnen tanış oluñız. Apısnıñ dörtünci künü, Emil Kurbedinovnı evde apayı ve eki balası bekley. Apishanedeki icat, rejissör Oleg Sentsov aqqında ingliz tilindeki kitapnıñ taqdimnamesi. Cenkte qadınlarnıñ ikâyesi, Kiyevde Devoçki, devoçki oyunı taqdim etildi. Belli olmağan bir insan Qırım adliyecileri Emil Kurbedinov ve Edem Smedlâyevniñ ofisine kirmege areket etti. Bu aqta Edem Smedlâyev özü ikâye etip berdi. Bu bazar künü Aqmescitte aqşam saat beşte oldı. Bu kadrlarda adam ofis penceresiniñ yanına kelgenini köresiñiz. Bir qaç saniyede o, binadan uzaqlaşıp, er tarafqa baqa, soñ kene de pencere yanına kele. Pencereni bozdılar. Kamera qaydınlardan pencereni borunlarnen urıp sındırğanlarını körüne. Bundan soñ tıştan pencereni açtılar. Çoq şükür, bir şey alıp olamağanlar, çünki pencere ögünde parmaqlar bar edi ve pencere içinde iç bir şey yoq edi. Bunı biz, elbette, onıñ faaliyetinen bağlaymız, çünki er kes bu hususiy ev degil de, adliyecilerniñ ofisi olğanını bile. İşğalci Qırım mahkemesi Emil Kurbedinovnıñ müddetsiz azatlığı red etti. Bu aqta Qırım birdemligi haber etmekte. İşğalciler adliyeciniñ dekabrniñ altısında tevfiq etti. Qırımlı 2013 senesi Facebookta ekstremistik materiallar tarqatıluvında qabaatlandı. İşğalci Kiyev rayon mahkemesi Kurbedinov beş künge tevfiq etti. Evde onı apayı ve eki balası bekley. Emilnen meni bizim dostlarımız tanıştırdı. Biz belli bir vaqıt internet vastasınen yazıştıq, bir qaç kere körüştik ve artıq beş yıldan berli evlimiz, elhamdülilâh. Adliyeci olğanını bile edim, amma onen tanışqanımda böyle bir akibetler olur dep tüşünmegen edim. Çego takoye? Лукоморье дуб зеленый, Золотая цепь на дубе дом, И днем, и днем, и ночью кот ученый ходит на цепи кругом. Raatlıq künleri balalarımızğa ait olmaq kerek edi. O daima olarnen vaqıt keçirmege tırışa. Olar ayaqmaşinanen kezmege, basketbol, futbol oynamağa seveler. Amma bugün onıñ yerini anası tuta, çünki balalarğa onı biznen ne içün ayırğanlarını añlatmaq qıyın ola. Aslında o pek meşğul, oña 24 saat bile yetmey, faqat o asla şikâyet etmegen edi. Ondan daa ziyade men yapmaq keregim, bu menim borcum degen sözler eşitile, o halqınıñ taqdirini qayğıra. Amma bu bizge raatlanmağa keder etmey, bıltır Türkiyege barğan edik, yazda Qırım boylap dolaştıq, balalarnen beraber qobalarğa barğan edik, deñizge baracaq vaqıt bile tapa edik. Suvuq ava ve haş qarağanına baqmadan, cemaat Emilge qol tutmağa keldi. Men oña qol tutacam, çünki men onıñ apayı, ömür arqadaşı olam, soñunace qol tutacam. Üç aftadan berli Oleg Sentsov yollanma alıp olamay. Bu aqta uquqçı Tatyana Şur haber etti. İçinde sıcaq eşyalar ve meyvalar olğan yollanma noyabrniñ on ekisinde yollanılğan. Bunıñ sebebini ukrainlını apisinde ziyaret etken Askold Kurov bildi. Resmiy olaraq sebebi belli degil, bizge iç bir şey haber etilmedi. Askold Kurov anda tamam Olegniñ yanında olğanında, O anda hadimlerden sorağan. Olarnıñ sözlerine köre, yollanmanıñ çekisi kereginden üç kilo ziyade eken. 2017 senesine qadar limit 20 kiloğa bara edi, amma 17 senesi bu limit lâğu etildi. Emir esasında lâğu etildi, daa doğrusı qanun deñiştirildi, kodeks deñiştirildi ve bu madde lâğu etildi. Uquqçı Rusiye prezidentiniñ saytına, Federal ceza berüv hızmetine ve Rusiye Baş prokuraturasına şikâyet yolladı. Oleg Sentsov Labıtnangi koloniyasında tutula. Mayıs ayında qırımlı açlıq ilân etken edi. Onıñ açlığı 145 kün devam etken edi. Qırım sakinini işğalciler 20 yılğa apis etti. Apiste yaratılıcılıq. Kiyevde Aleksandr Mumruknıñ Oleg Sentsov adlı kitabınıñ ingliz tercimesi taqdim etildi. Bu tedbir nasıl keçkeni aqqında levhamızda ikâye etilmekte. Сьогодні зібралися в цьому світлому приміщенні, щоб поговорити про книжку, про англомовний переклад книги про Олега Сенцова. Чотири з половиною роки перебуває в російських в'язницях український кінорежисер Олег Сенцов. Apiste tutulğan adamnıñ icadı, bu kerçekten de müim mevzu, çünki icat insanğa tek individual olmağa degil de, şahsiyet olmağa yardım ete. Boş yer bu metafora, müellif yoq, amma onıñ içün yer bar. Oleg Sentsov, birinciden, bu icatkâr insan. O, rejissör, stsenarist, dramaturg ve yazıcı. O, özüniñ ikâyeler cıyıntığını yazğanını bilem, roman yazğanını bilem. Amma ne aqqında yazğanını aytmay. Biz onen añlaştıq. Birinciden, men pyesa, Soñ nomera pyesası esasında film çeksem, bundan soñ onıñ başqa romanları aqqında aytacaqmız. Rein olunğan bütün Ukraina deñizcileriniñ adliyeci tapıldı. Bu aqta bizge Nikolay Polozov haber etti. Adliyecilerge Ukraina bücetinden para ayırılacaq eken. Bu afta ekseriyet meşğul olacaq, çünki şimdi esas vazife bu bizim işimiz aqqında ikâye etmek degil de, tutulğan deñizcilernen körüşilmesi. Men yarın Denis Gritsenkonen körüşecem, ondan soñ adliyecilerniñ er biri imaye etken kişisinen körüşecek. Yarından başlap taqiqat areketleri başlaycaqlar. Er bir taqiqat areketinde er bir deñizciniñ bizim taqımımızğa kirgen özüniñ mustaqil adliyecisi olacaq. Qırım evinde Devoçki, devoçki adlı spektaklni Postplay teatrı taqdim etti. Cenkteki qadınlar, olar kimdir? Asker, qurtarıcılar, arbiy komandir ve göñülli. Bu olarnıñ cenk aqqındaki ikâyeleri, o insanlarnıñ ayatını nasıl deñişkeni aqqında ikâye ete. Spektakl Devoçki, devoçki degen signaldan başladı. Qaranlıq ve saat sesi. Işıq yanğan soñ doquz qaraman peyda ola ve er biri öz taqdiri aqqında ikâye ete. Коли ти там здоровий, в тебе борода, то інші хлопці, які менші, много бороди, вони тебе більше слухають, ніж коли дівчина метр п'ятдесят писклявим голосом кричить на кулаки. Men qaramanğa oşayım, bunıñ içün bu leyhada iştirak etem. Qaramanım moskvalı, o, meydandan göñülli olaraq cenkke kete. O, 17 yaşından berli erkeklerni talim ete eken. O, yüz gençni yumruqları üzerine qoydırğan edim, dey. Buña alışqan. Keçende Sidneyden keldi. O, boysunmağanlar oyunında Ukraina adından iştirak etip, altın mukâfat qazandı. Qaramanlar yüre, çünki bu şekilde olar seyircilerge daa da yaqın olalar. Mındaki müit diqqatnı ala, adam bir yerde tutqanda, o, qaramanğa baqıp, daa çoq añlay, dep bil. Bu tek cenkte iştirak etken qadın aqqında degil, bu bizim içimizde ketken cenkni köstere. Bizim içün cenk nedir ve eger cenk bizge kelse, cemaat oña nasıl azır olğanını aqqında. Azırmı, azır degilmi, añlaymı, yoqmı? Olar bunı begenmey, çünki bu anda bir yerde ola ve dersiñ olarnen iç bir alâqası yoq. Якщо той папірець, який ти не витратила на свої жіночі забаганки, а купила каску, чи кеплік, чи бронік, повернув комусь з війни сина, тата, брата, кума, друга, сусіда, то це найбільша цінність в житті. Şimdiki zamanda ikâyelernen sıñırlanmaq kerekmey. Bunı insanlar añına yetkizmek, içlerine siñdirmek kerek. Olar bunı içi-bağrınen is etmek kerekler. Bunı da video, sirena sesleri vastasınen yapmaq mümkün. Nasıl olğanını is etesiñ, şahsen cenkte olmaq, birazcıq da olsa cenk nasıl keçkenini is etmek farqlı bir duyğu. Eñ esas ğaye, pek timsaliy ve mında Kiyevde kerçekten de cenkniñ ne olğanını is etilmesi müim. Mından yüz kilometr uzaqlıqta deşet şeyler ola. Bu daqqağa ise men siznen sağlıqlaşam. Studiyada Midat Halil çalıştı. Bizni seyir etiñiz ve haberdar oluñız. Hayırlı aqşamlar!